aron barim chorkli chophejo pachan ponji apharman Karbi Anglong arat atum aphan kurusar Komal Timung ahin pen pachini ponke. Komatne jongsi tirim teram amen katengne lapen se amen katengne jongsi do pulote kurusar Komal Timung along vanglote longlapji. Lapen alangli ke lakha sirkep Amreng constituency Arnam Teplong Thongrong Man arong amekar pusi pachini pon. Alangli ke sonthom asesi karcho pon. Amen lake Sing Mukrang, Hang Mukrang lapen Long Mukrang. Lapen alangli pen pachini ponthu alam ke komatne katikok katiki lapen keso kaheno le do sitame lahai ta selang pon pusi pachini pon. Lapen komatne abangphu bangphi jongsi keso ke-un-e lapen tirim teram amen nangji pulote bangso a-contact number 9864708124 along le humri iknon. West Karbi Anglong Bureau Chief Joyram Kathar reports. Kardom, neli kapachini kangtung lahelo, aphrangsi neli nanglitum aphan nangkapachini kangtung abang lahelo. Lasi neli non ladak dobom lake dak Amreng constituency, dak Arnam Teplong Thongrong Man alongsi dolo. Neli men ke Komol Timung lapen neli nanglitum aphan aphrangsi nangkachiningri ji lahelo. Nanglitum la media hoi abitung aphan nanglitum lapu-an atovar kaheno pen nanglitum aphan lapu-an atovar kasiksak pen nanglitum aphan nangkachopha pen nanglitum labangso neli along nangkahumri kevang apot nanglitum aphrangsi neli ning aklong pen nanglitum aphan choningri parlo. Lapen adunthu abangke Karbi Anglong arat do-an aphan lapen monin karkli kaphiyu akhei kang do-an arat aphan ke neli lamthe isi ahoklo nangchethakdunpo. Lapen neli kapachini kangtung lahelo, mane neli kapachini pon chokchedet sitame neliphan kadokave arat sitame neliphan pi phurun po phurun pen danglok lapen kethe keding do-an sitame neliphan diyapo pusi neli ning theponlo. Lasi nangli nangkarju ahoklo, neli kedamtang aningkan ningkan pho aphrang sitame neli labangso Arnam akam abangke neli klemponlo. Arnam akam abangke neli keklempon Arnam abangke pine kardom kardi ta kali, pine mirjangthu pen ta kali, lapen ke kopine amondir kachikim pu system ta kali. Neli abangke mothoprot Karbi akhei, khei kangthim itum karkli kaphiyu Hemphu, ilitum aphu, Hemphu bangkethom ahemphu abangsi neli kardom. Ahemphu amen lahelo Sing Mukrang, Hang Mukrang, Long Mukrang. Laso Sing Mukrang, Hang Mukrang neliphan mangmun manglin pen nangthansi neli penang an ardin kedamtang sitame neli mane angdeng anghoi chokchedet dokok, mane amen kechokche dokok, mo komane abangphu abangke tirim teram sar anatthu kechokche dokok pusitame lapen keso ke-un-e pusitame neli langponbomlo. Labangso kelangbom apuhut abang neli masapso angbong along kasiksak dokok ajoinelo. Laso kasiksak dokok ajoine amatsi neli ta laso angbong ingtonkoklo. Lapen halaso keklembom pusitame neli nuvet kali. Halaso ke nangcherapdun abangphu do, alangli neli borwa non ta alangli Diphu si do, alangli Mulokbong Samson Ronghang, Sam Ronghang, alangli sitame nangcherap nangchetudunlo, alangliphan ta chorolo. Laso angbong sitame klem rapet rapet pen neli kasiksak dokok ajoine amatsi neli ingtonkoklo. Lasi non puthot neli kadokave Karbi Anglong arat aphan pachinithu kangtung alamthe abang lahelo. Neliphan mangmun manglin along pen puthot nangthanthusi neli Karbi akhei aphan ilitum karkli kaphiyu atum ke aphrang ahut ke ahoklo lodep chavar pu do. Seta non adin akai abangke lodep chavar avedetlo. Lason thaksi kaprek kaprek Arnam kardom atum do. Sitame halaso kardom do pu aphan le neli kopine kapinper damji kali, lapen kopine adhorom kaprek aphan kipu damji kali. Sitame neli ahin pen sitame labangso pirthe aso aphan pachinitu pu ajoine amatsi neli abangke pachini nangkokji. Lasi non media, social media pen sitame pachinilo pulotangte pirthe aso atum chinipo. Mane neli ri neli keng le tik an damchot pulotangte kisuman atum kachinine do. Lasi nanglitum aphan nangchopha alamthe lahelo. Bangso kardom kardi pen nangli kopipi ra asonsi kepame un? Neli labangso kardom kardi pen kapeme pon abangke neli ke la tekok tiki sitame langponbom, lapen ke pine bang amaja mentor pu sita neli hekponbom, lapen pine keso ke-un-e kopima angbong an ke neli langponbom. Nangli along konat nat arat lo nangchetutu ke? Neli along nangchetu ke bisikoi ke West Karbi Anglong si ong. East abang ke pu-an nangchinidet lang. Nangli Bangso arnam kelong komantu aningkan ahutsi kelonglo? Kedam ke pining pen an neli laso arnam kelong abang ke neli ningkan 15 bak dokokpo. La bangso arnam kelong kosonlo nangli kelong? Neli kelong mangmun manglin pensi long. Asi amen kopipiklo? Neli men kapethe ke la Sing Mukrang, Hang Mukrang, mane Sining Recho, lapen Peng Recho, lapen ke hala Mukrang. Mane itum korte bang kethom. Itum ya Karbi akhei atum ke angdeng ahoi ta do. Hala jirpo bang kethom ta pu-un, korte bang kethom ta pu-un. Seta mila atum ke ahokpet jirpo bang kethom ta pu-un det ke nit pisi puisi cholangsi kengthamsi tongchom korte kali latum abang ke. Mane lake Hemphu aso aphrang pirthe kecheng ahut pen sitame Hemphu pen Mukrang si pirthe nangphachelo pu, pirthe nangdolo si pirthe mindar nangkim nangrang pensi adunthu abang ke pirthe aso aphan ke Mukrang arje irdet masi, Mukrang abang ke pirthe aso along dokok masi, monit ke itum ke monit pirthe aso helo Mukrang arjelo. Lasi sonsi neliphan nangchethanlo, amatsi korte bang kethom abang ke hala Peng Recho abang ta laphan ta korte muti nangchekamthu. Amatsi hala bang kethom aphan abang ke amen abang ta Sing Mukrang, Hang Mukrang, Long Mukrang. Lasi ilitum aphrang pen sitame chethan than Sing pen Long ke arnam amen pu. Lasi laso arnam amen abang helo neli ke Sining Recho, lapen Peng Recho, lapen ke Birne lo, Mukrang lo he. La an arnam si bang kethom si pethe. Bangso along kopipi ason lo kenangji ke labangso ase karkli along? Labangso ase karkli along abang ke neli ke la, neli Hemphu aphan ke neli si ardom ardivetpo. Mane hala kesung dokok atum along abang ke halatum kopi angtar abang ke neli dak kove kele pensi thanponpo. Thanponpo. Non nangli labangso Hemphu Mukrang si otlo he. Labangso ase ke-ot pen nangli kopilo kechelong ke? Neli laso ase amen otlo pen ke neli ke mane arnisi ako Hemphu neliphan nangpu do, mangmun manglin pen. Seta pirthe along abang ke arnam pu kachekrong dopikji. Sitame ahokpet ke arnam pu ke netum pirthe along vangve lapen pirthe aso ke arnam man un-e. Amatsi nang jong nang apun achak siri chotji. Mangmun manglin thanpo. Lapen mangmun manglin kethan apun achak damlo puta asomar akai aphan chotekang un-e. Lasi komane abangphu kove lep pusitame aso kove lep thek amat apu kove lep, apu le kove lep thek amat aso kove lep thek pu than un-e det. Amatsi lake apun achak si kachiri chot, lapen neli ale kelong abang ke ale abang ke neliphan nangpipe. Pirthe aso aphan pachini non, lapen pirthe aso aphan than non, lapen nang-ok nangpran, lapen nanghem nangrit abang ke netum nangchetang nonpo. Lapen nangrideng ripak, nangrideng along nangle, nangkengri nangleroklo putangte, nang konat ma dun tame. Lapen komat ma nangphan nangmintor minsin tame, netum singkli pharkli hini pen nangchetang nonpo pu lasi, sitame nangphan sak phan van longle. An neli sak phan pon longle detlo. Lake neli sak phan abang ke hatovar bengsi charkli pon nangji pu system ta avelo. Lapen komat ma nangphan nangmintor abang ke nangpemintor do nang, ne khajong harchi netum Hemphu rideng si do pu. Lasi neli ke la pirthe along ke mintor pason thom do seta. Mintor isi abang ke isi politics pen keklem ta, political pen klem ta do. Lapen mintor isi abang ke vuti vuso pen do. Lapen mintor isi abang ke tovar beng thengbop pathilo. Laso abang ta do. Lasi halaso mintor abang ke neli ke kaphere abang ke tovar beng nangtonkok nangthengbop na pusi kaphere chona. Pina vuti vuso pen amintor ta ho. Konane politics nangpilur ma neliphan lapuson ho ba neli ke. Phere ke phere, seta pu-an neli phere o-e. Nangli along jongsi komatne abangphu bangphi atum keso nangchelangji pulote kopipi asonsi van, kevan ik nangji? Kevan ason abang ke kedamtang an ke neli along nangchelang on bom ke kove Hemphu bang thom aphan, ba Hemphu inut pen bantai sisi. Amat halaso neli keklem cheng ke banta kethom pen pangrumpet te seka ingkoi ra isi vet. Lapen ako vangthulo banta kethom pen phokep ra seka isi. Non bortoman non neli langpon bom lake neli pharo isi ra seka isi ansi cho-endet. Seta pe ahokpet ke hala seka isi isi vet arnam avan ke, thani, dan bek ke. Hala pharo isi phokep ta hala ke neli kecho aphan. Athema neli ta neli so dokok, neli chor, neli rup, neli hem asor dokok ke. Amatsi seta neli la kacho, neli kachodeng dun ke lahenlo jo pu ke arnam avan bidun nangkok lang chona. Pen kove abang ke pum krepho, bekon pak krepho, lapen ke hijung dun nangpo, neli ke la dhup dhona pu abang ke ripon longle. Kopine hor han, kopine lason? Hor han kabuchini pu abang ke neli klempon longle, neli haso arjulo, jitu pine hor han pensi vang pangtheri ma pulo. Isi asar lamthe do, halaso pensi bang nangpajirmi damrong. Keso bang melang melang, oche pangrang rang pu he. Amat hala keso bang non emergency, ahortun nanglang, ahortun pangthe nanglang pulo tangte, hala keso bang ke, keso dak ko ahortun ko kethilot pone, mate keso bang aduk duk varet pon mane. Lasi neli along bang ke, la pine hor han pine bang ke van nangnelo, lapen kedamtang bang neli lason hem pensi pachevan, setame non bang neli bang ke, la kopima kenangji ason an bang ke dak neli hem pensi pajir ponpo. Lapen ke la kove bekon ahoi bang ke alangtum neli ta mane sorkar pen pine kachorap pule, kerap pule kedo kali, pine service pule kedo kali, lasi hala kechelangji ahon jam bang ke hala pine kove tangho bekon tangho, pine lahai bang ke alangtum bang ke komban badu setame nangchelang tame la bang ke nam nangkokpo. Kopi pi arni? De, lapen neliphan lang, neli lang unbom la-an bang ke. So pini neli lahai anta lang. Neli non kedamtang ke para tumi dikha lang, hala langtha setame bhokto atum an along ta ponlo lapen ke kadokave ta langlo. Mane a-ok arlo ahi ason aphrang ke hala Langmepi lone pine ladak Chekok Thatling pu do. Amat halaso so bang, a-osopi bang mela kelangdun pu amat dak pen ok luchok pulo. Amat dak Khayong Harchi bahak damjak pen bang ke kaprek kaprek arnam asonsi, hi pen arnam asonsi kedodam pu asonsi alang along damlo. Amat laso bang ke neli bang ke, lake netum ke saphong neli keplang kephi chingthumdunlo. Netum Karbi aso, Karbak aso, Sunu aso, Sokleng aso, ningke Mirchi ne, Yangthuchi ne, asem ahom along damnon, apot lake netum ke Hemphu aso, neta pirthe arnam Hemphu pen nangkethan nangkemum, pirthe aso aphan pachini tu pusi ne nangpachinidunlo, netum ke kethok kejir kardom kardi aso pu than pen masi ok apran bang ke non puto tame patumi dikha lang neli keklem kinin kedam ni akakan sami pejut damlonglo.